bari chache korwa ase ekenyoro gya irianyi gegotoka emegwodia kiogoro boigonigo yaba omogoko omonene magega yo musamaria omuya hanyara kobaga gweso kina kwena na ogosira gwechibesa guchiase eamate iyo yanyare kobage gotwara egurube enene yogo ikirania chibesa gosekerengo gechibese kyokeganirie elio komurusi omwanchobo ase enkendu aseli tuko lia lero nigo omorai oyomo asirie toke ngonyambara nyara kobaga gwesokia nako bwatoka ekerengo gechilifu emia eyemo na 30 gochia ase yamate eyobunenchira yamoyo gwakana ebili ya ekendu asebone yamate nyara kobage go chengera nakogoka asabaire getambo kerogia okomurusia omwanchobo asengendo yo nabo igoko endra kobaba kweyaligania asomeyega bokomwenia omwanchobo litkolia ngenga tomanyomoliki oitomelere momanyi magega yo guchandika asegeka kyomotenye oyomo na gwetanya asokoborwa enibo yo komorusia omwanchobo asengendu ya kisete chingarufaro kubwatekana ne bili eyo yabete nyinge eyirete barobugo sinyogwakana ni gobono eamateyemo kurwa irianyi ime ya kiogoro yanyorire omwese asomosamaria omuya aselieta okengo nyambane wasanania na kurbarwera chibesechyo asebono baikia omwanchobo asengeyo komwenia abo angyo asebono bakire mbuyamono mugambi uyu itu uturusiria sako mugaki twaminyogete tukaminyoka tutari kurara biyamono gaki umugambi uyu kengo gaki biyamono tiganya samo seseni ntuwa igure biya naendera nene so yo minto kengo ebinta akorire igakorie mna abaga kaikumba ya gukora naende sama biraye ntuwa tokumosabira se kinyoreke kia irianyi utamba nyasamo seseni bachandika sana lakini nyasawe itono yobo kumya otokoleira manene amangana manene wetera so mugambi ito okengo nyambane tokoira ringambi yamono imbuyamono ta ntwakoboreti ogatokonya twanyorero musamaria nyasa moretire konye twaterire kegima lakini nyasa agakorege konekia yo musamaria agaeta buno musamaria rio etetari akanyora so muntu rio itetwa akamokonya akamunyenya gitari no kengo na baete taiga nera akora egekone kerigitari gocha kunyarikana ni gobono banyarire koerera emechando babiri bagwetera engaki bakugania obokonyi gwetera ase chiabisi ao abagambia banene konye twasoiro ojo bisi cyabo batungaine toiko bataseria bono konye twatangangire lakini nyasaye akaigoro murango oye ndoeta chobisi ao akurigyo bokonya saba isimiwa korere bokonyi mtobonyoreti lakini asengencho yokengo nyambane otokonyire gwetera obokonyi bwaye okengo niganyara kurwa chishiringi chiribu emia eyemo na 30 ase chianyara kubakonya kegima birigo yarenge 1123,550 mbari nayo ebiri ya mocheri yarengo ekero mubero bataetwo tigari tororo nandi konye yatirire ngare nanga kwa no mugambi agantebi aina arongo kora within today ibuna naru etaiga na korendo nka 30 minutes ntaraika bosongo nkonyora esimiegocha bono gento keroro ira na gochi muchioria batai bapulipe mambarusi omoncho bari asenkendu nona ire netegocha chibesa na bantu merete 130,000 ni gobono abanyakinyora abo balia eira yogocha kumubwatesi okengo ase oborai bonde bwensi araganie ase boigo bagania agendre no moyo yubo gwancha ase boigo bateba egati yalia abeire gakubakonya ase ensemeyo wibiro bieto okatoruserio mumura omyanya gitari bwangwega ngwamurendaka rero ikamna tugukwana irianyi mata ari umusikinare konyoro kwamire matepi twaligirio bakonyi kurubura yano asyo yakore yasinyira kirero iga nyasa na tororokanira nkwamwigika enderete gotebia abantu bakongo kiagera yakora chencherende yonse na intuntogokonye ebyonsi gwakorire wakonyo mumurori bwe bigibigi nande no gweta abande mbaro baumiete kabisa bare chinya gitaria batarakonyeka
na aro barore bakonye atore megago kende Jones kiliuraku orabolio manene tugwakira ngambi ya mona sinjo no atore mega kurubono mpaka litukuri gocha kwano simbi atebe mbi ya mono ase ibi byonsi koranja gotokonye kiyo gotokonya ntunto kobukana lakini twatebire utamba junction twatebire nga omugambi nerekere gento kuripoteria egetaseni kya Ndizi TV ile taliane Mildred Mumanyi.